faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Eperu o lona mataupu e 10. O le taulaga na faia e Iesu ua aveeseina ai i agasala. Aua o le Tulafono ua i ai le ata o mea lelei atalia, ae le o le matuā tusa o ia mea. E le mafaia lava i ia taulaga o lo o avatua soo lava i lea tausaga ma lea tausaga, ona faaatoatoaina o e faalatalata i ai. Ana mafaia o ua tuua ia taulaga, aua ana uma ona faamamaina o e na auauna ai, po ua le toe iloa agasala i le loto futia ifo. A o ia taulaga na faamanatu ai agasala i lea tausaga ma lea tausaga, aua e le mafai ona aveeseina o agasala i le toto povipoa maoti. O le mea lea ua fetalai mai ai o ia i lona maliu mai i le lalolagi, o manufasia atoa ma taulaga ua e le finagalo i ai. A ua saunia e oe le tino mo au. O taulaga mu ma taulaga mo agasala ua e le fiafia i ai. Ona ou fai ane lea, le Atua e, silasila maia, ou te alu atu e faia lou finagalo. Ua tusia au i le Tusi Taai. O manufasia, o taulaga foi, ma taulaga mu, ma taulaga mo agasala ua e le finagalo i ai, ma e le fiafia i ai. O mea ia ua faia e tusa ma le Tulafono. Ona toe fetalai mai lea, Le Atua e, silasila maia, ou te alu atu e faia lou finagalo. Ua aveeseina e ia le mea na muamua, ina ia faatumauina o lona lua. O le finagalo lea ua faapaiaina ai i tatou i le taulaga i le tino o Iesu Keriso na fai faatasi. Ua tutū foi fai taulaga uma, ua auauna i lea aso ma lea aso. O lo o avatu soo ia lava taulaga e le mafaia lava ona aveeseina ai o agasala. Peitai ane ia, na avatua e ia le taulaga e tasi mo agasala, ona nofo lea o ia i le itu taumatau o le Atua e faavavau. O lo o faatalitali atu ai pea seia avea i latou o e fai o ia mo latou fili, ma mea e tu ai ona aao. Aua o le taulaga e tasi, ua faaatoatoaina ai e ia e faavavau o e ua faapaiaina. O lo o molimau mai ai foi le Agaga Paia iā i tatou, aua ua uma ona mua'i fetalai mai o ia. O le feagaiga lava lenei ou te faia ma i latou pe a mavae atu ia aso, o lo o fetalai mai ai le Alii. Ou te tuuina atu a'u tulafono i o latou loto, ma ou tusi ai i o latou mafaufau. O a latou agasala foi, ma o latou solitulafono ou te le toe manatua lava. O lenei, o le mea o i ai le faamagaloina o ia mea, ua leai se toe taulaga mo le agasala. O lenei, le au soe, ua tatou saoloto e ulu atu i le mea e sili ona paia, ona o le toto o Iesu, i le ala fou e ola ai. Ua faapaiaina e ia mo i tatou i le ie puipui, o lona lava tino lea. Mo ona ua iā i tatou le faitaulaga sili e pule i le fale o le Atua. Inā tatou faalatalata atu ia ma le loto faamaoni i le faatuatua ua mautinoa lava. Sausauina o tatou loto nai le manatu ifo ua leaga, o taelea foi o tatou tino i le vai manino. Inā tatou taofi mau ia i le faamoemoe ua tatou tautino atu ma le lē fefo'ifo'ia'i, auā e faamaoni o ia ua folafola mai. Ia tatou manatunatu foi i le tasi i le tasi, ina ia tau faatupu ai le alofa ma galuega lelei. Aua le lafoaiina le faapotopotoga o i tatou, pei o le manatu o isi, a ia fefaamafanafanaai. Ia atili ai foi ona faapea, ina ua outou iloa o le aso o lo o tau lata mai. Auā afai tatou te agasala ma le loto i ai, pe a uma ona talia o le malamalama o le upu moni, ua le toe lava se taulaga mo agasala. Na o le faatali ma le matautele i le faasala ma le toasā e mumu e susunu ai i e o tetee atu. O le na faaleaogaina le Tulafono a Mose, ua oti o ia i le mau a le toalua, po o le toatolu, ua le alofagia. Pe ni a fa outou i le sili o le mamafa o le taui, e tau tatauina ai le ua soli le alo o le Atua, ma ua tau le pa'iaina e ia le toto o le feagaiga na faapa'iaina ai o ia, ma ua upu leaga i le agaga o le alofa tunoa. Auā ua tatou iloa le na fetalai mai, o lo o faapea mai le Alii, O ia te au le taui ma sui, ou te taui atu i le malea, e faamasino e le Alii lona lava nuu. O le mea e matautele ai, ona maua e aao o le Atua soifua. A i outou manatu i aso anamua, ina o faamalamalamaina outou, na outou onosai ai i le taua tele o le tigā, ina ua faia outou ma mataaga i upu faifai ma puapuagā. Tasi lea mea i le male nei, ina ua faatasia outou ma e na faapeaina, auā na outou alolofa mai i ou noanoataga, ma outou onosai i le vetega o a outou oloa ma le olioli. Ua iloa e outou ua ia te outou le oloa i le lagi, e sili ona lelei ma le tumau. O le mea lea aua le lafoai ai o outou faamalosi, ua i ai le taui e tele, auā ua aogā ia te outou le onosai, ina ua maua e outou le mea na folafolaina, pe a uma ona faia e outou le finagalo o le Atua. Auā e toe itiiti, itiiti lava, ona oo mai ai lea o le maliu mai, e le faatuai mai lava, ae ola le amiotonu i le faatuatua. I le malea, a tuumuli, e le fiafia lava lou loto ia te ia. A o i tatou e le ni e tuumuli i le malaia, ae faatuatua e ola ai le agaga. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Amene.